Mae'r holl longau wrth y cei yn llwytho. Pan a chawn ni fynd fel pawb i borio. Dacw dair yn dechrau warpio ac am hwylio heno y cydhed bordo a wydlo. Soc dawr stem ar bach i dowio. Golau gwyrdd ar waliau wrth yn heibio. Pedair llong wrth angor yn yr afon. Aros teid i fynd tan Gastell Narfon. Dacw bedwar golau melyn a rhyw gwch ar gychwyn. Clywed sŵn y rhwyfau wedyn. Toc dawr stem ar bach i dowio. Golau coch ar waliau wrth yn heibio. Llongau'n hwylio draw ar llongau'n canlyn. Heddiw fori ac yfori wedyn. Fynd â'i llwyth o lechi gleision dan ei hwyliau gwynion rhai Ffrainc a rhai Iwerddon. O na chawn ni fynd ar fynion drost y môr a hwylio nôl i Gnarfon. Olaf ym mhob llong ar hyd yr harbwr. Oes na le i hogyn fynd yn longwr. Achas blensio rhaf a rhifo a chael dysgu lliwio a chael mynd mewn cwch i sgwlio. O na chawn ni fynd yn longwr a'r holl longau'n llwyddo yn yr harbwr. O na chawn ni fynd yn longwr a'r holl longau'n llwyddo